Ki lagrin sa? Sa se lagrin betrav. Zot kapav aste li dan sipermarse. Nou al sem li. Nou pou sem li dan sa bak la. Premie step, netway sa bak la, fer enn trou ladan. E la, mo trou fini fer, zot pran zot kitchen waste, met li dan trou la. Ete, zot fer li koumsa, la zot rekouver li. E la, refouye omilie isi. Zot fini fouye, e la zot met bann leres kitchen waste ladan. Sa se zot pe reaktiv zot later ki pou ena bann bon bakteri pou vini pou prodwir lamoniak dan sa later. Gete la, sa se tou mo bann kitchen waste, lafarinn, seki ti pe al zete, tou zot antere. Korek? La, zot later fini pare pou plante. Pou betrav, zot bizin later ki zot lame li rantre koumsa, ve? Rant fasil, parski betrav, se enn plant ki kontan anfonse dan later. Fer kat trou, met zot lagrin dan tou le kat trou, ve? E la zot kouver li. Zot trouve, mo later enn tipe disab, parski li pous bien dan disab sa. Zot trouve, bann plan la pou koumans sorti, la zot fini seme. Kouma li grandi, li pou vinn koumsa, li pou bien an bonn sante. Normalman, betrav, zot kapav plant li ansam avek bann leti, avek bann bred, sa se bred kale, bon pou anemi sa. La, nou pou al ras enn betrav devan zot. Get ki groser betrav zot finn gagne, dakor? Bon, zot bizin obzerv li bien. Gete la bann ti pti, ti pti fey. Sa se zot lars fey sa. Kan nou pou tir tou la. Fini tir tou sa bann lars fey la. Get sa bann ti pti, ti pti fey la. Sa se bann nouvo pie betrav. Zot pe trouve? Nou kapav plante sa. Sa bann pti, pti, pti pe koumans pran lor betrav la. Mo montre zot bann nou tir li la. Zot koup li depi lao koumsa la. Donk, gete la, mo'nn fini koup mo betrav. Lerla, lao, mo'nn tir tou sa bann fey. Sa se lor so tron. Zot pou gagn bann ti pie koumsa ki koumans pouse. Sa, zot fini fer lekonomi, zot kapav repik li dan later, zot pou regagn betrav. Nou pou fer salad betrav, sousou, pomdeter. Fini chop tou zot legim, betrav, pomdeter, sousou. Met zot pomdeter anba dan tempo, lerla met zot sousou lor pomdeter la. Lao zot met zot betrav, lerla zot met enn gro tas delo. Ala. Delo pa bizin ranpli net, li pou steam lao. Lerla zot poz trwa a kat ef lor la. Dizef la, li pou steam ansam li. Met dan sa dife la, soufle trwa kou. Sa se nou bann lapo sousou, nou bann fey betrav, avek sa se nou bann boutir ki nou fer ar li, nou al dan zardin. Parey, mem step, fer enn trou dan enn bak, pran sa bann kitchen waste la, remet li ladan. Get li pou koumsa, lerla zot rekouver partou. Sa se zot fini met bann zafer ki pou pouri ladan. Lerla zot pran zot enn boutir betrav, zot nek ena pou pik li koumsa. Pik li, tou betrav andan, se zis fey ki bizin mont lao. Korek? Ala li la, nanye pa zete. Plant lezot boutir parey, mem step. Koup enn ti zwayon, met enn tigit vineg, pa tro boukou, otan pou fini ase. Pres lamwatie limon ladan. Enn tipe dipwav. Melanz li bien. Mo pa met disel, zot met disel. Tansion for, mo pa met disel mwa. E la, mo tempo fini soufle sink kou. Get kouma li ete andan la. Pran zot ef, met li dan enn delo glase. Retir kantite ki zot pou manze, zot met li dan zot saladie. Get bien, ler zot pou met li dan delo glase, li pa pou kase non sa ef la. La, zot kraz li ansam ek zot salad. Mo salad inn fini pare, nou al gout li. Ala li la, li enn zafer mari fasil a fer, zot fer enn salad, zot met dan zot dipin, zot al travay, salad legim. Normalman, zordi zour, betrav pe vann 70 roupi, 50 roupi, 60 roupi. Si ou fer lekonomi, enn betrav kapav donn twa pre, zordi mo'nn gagn pre enn set a wit boutir, wit betrav kapav gagn dan enn betrav, deza nou met enn lagrin, grandi li, la zot kapav met zot boutir osi. Pa zet okenn kitchen waste, samem pou re-update zot later, ler zot pe plante. Ala bann zenn, mo espere zot inn kontan mo ti reset, ki pa nou ki follow nou. Mo retrouv twa dan mo lot video, bye bye, ciao, mwa se Petit Adi Ferrand.